Ja, tere, mina olen siis Peeter Marvet ja kui Viljar Peep alguses ütles, et kõik peab olema kenasti eesti keelde tõlgitud, siis mina tõlkisin direktiivist otse eesti keelde oma ametinimetuse ka. Kuivõrd ma eraettevõttes töötajana kindlasti ei ole andmekaitse ametnik, sest me ametniku positsioon ei ole, siis ma mõtlesin, et ofitser kõlab väga hästi. Ja ma natuke proovin nüüd panna eelkõneleja juttu konkreetselt andmekaitse spetsialisti ja üldmääruse rolli, sest et hästi suur hulk diskussiooni, mis puudutab andmekaitset, keerleb selle üle, et kas me peaksime saatma veel enne 25. kirja ja küsima, et kas nüüd on linnukene okei või midagi muud sellist. Ehk see kirjavahetus ja selline nagu mingisuguste seniste vigade puhtaks pesemine on olnud viimase aja põhiline trend. Minu vaade siia juurde hakkab pihta sellest küsimusest, et kas me hetkel siis näeme nagu tegelikult seda tagant olevat valgust või rongi. Minu vaade on tegelikult see, et see on rong, aga see on väga teretulnud rong, sest ma tegelen igapäevaselt küsimustega, mis on seotud reaalse ja sisulise infoturbega ja mul on väga meeldiv, et tänu üldmääruse ümber tekivane diskussioonile vahete vahel tuleb ka sisulisi küsimusi. Kuigi enamus inimesi, kes minuga suhtlevad sellel teemal, on juristid ja me kohe jõuame selleni, mis sellega seoses probleemiks on. Mul ei ole juristidega mitte mingit probleemi, nad on toredad inimesed. Aga meie isiklik, minu isiklik personaalne probleem on see, et meie serveri farmis on üle 30 000 Eesti väikse, keskmise ja suurema ettevõtte veebilehed ja e-post ja ilmselt on väga suures hulgas nendest ka tegelikult sees isikuandmeid. Kõik on tänu meie enda heale turundusele harjunud sellega ja meie heale konkurentide turundusele harjunud sellega, et see teenus maksab suurusjärgus 4,86, ehk see põhimõtteliselt ma vaatasin Statoilist, see on enam-vähem see suur latte ja kabanoss. Nüüd kui me räägime turvalisusest, mida on võimalik saada suure latte ja kabanossi eest, siis ma harilikult suhtun sellest natuse skeptiliselt. Aga alustame ka meie kaugelt. Mis te arvate, mis on pildil? Keegi tahab saalist valju häälega öelda. Põlevkivi on suhteliselt oluliselt pruunim minu arust. Seal osad on sellised helkivad küll, aga see on see kassi kuld, mis seal peal on. Võiks öelda, et me räägime privaatsust, äkki on küpsised või? Ei ole küpsised. Kui keegi märkab, siin alla on tegelikult mingisugune viide, mis võiks öelda, mis võibolla viis viidata ka põlevkivile äkki. Energy fuels. Ei klikki kellegi ära, mis siis võiks olla. Aga ma panen siia järgmise teksti. U3, O8. Mis see võiks olla võitab? See on kollane kook, ehk yellow cake, triuraan, oktooksiid, ehk siis põhimõtteliselt see, millest hakatakse rikastama edasi tuumareaktoritele ja muudesse kohtesse mõeldud kütust. Ehk siis ei ole vist õige öelda, et see oleks uraanimaak. Uraanimaak oli vist juppaga ennem, aga vaheprodukt. Mis siis see on? Kalev Spa. Tuumareaktor on vahetaval öeldud. Ei, see ei ole tuumareaktor. Tuumareaktorisse ei saa niimoodi sisse vaadata. See on tuumareaktori kõrval olev Kalev Spa. Ehk et põhimõtteliselt see bassein, kuhu tõstetakse ära kasutatud kütusevardad, selleks, et nad seal jahtuksid veidikene. Mis te arvate, mis see on? Hantele. See on Kalevipoja Hantele Eesti rahvusmütoloogiast, aga toodud lihtsalt tänasesse päeva ja transporditakse korrektselt vastava lahendusega. Mis te arvate, mis see on? Jõrmparkimise näide lihtsalt või? See on tegelikult põhimõtteliselt see, aga proovitakse, kas ta töötab ka kätte. Ehk siis tegelikult on tegemist tuumajäätmete transportimiseks mõeldud überturvalise konteineriga ja hetkel toimub selline nii-öelda reaal elus crash test, ehk sõidetakse põhimõtteliselt seda autot vastu betoonseina ja vaadatakse, kas konteiner jääb terveks. Miks ma neid pilte näitan? Sellepärast, et mulle kohutavalt meeldib Eesti riigi endise IT-arhitekti Andres Küti viis seda asja kirjeldada, ehk et GDPR-i, vabandust andmekaitse üldmääruse eesmärgis on muuta isikuandmed võrreldavaks tuumajäätmetega. Ehk see on tegelikult see tunne, mida me tahaksin, et te võtaksite siit nagu kaasa, et kui te tegelete isikuandmetega, siis see üks ja ainus tunne, on kaks tunnet, üks tunne on see, et andmed on isikute omad, andmesobjektid omad, mis on loomulikult oluline, aga teie ettevõtte sees on küsimus selles, et see on need tuumajäätmed. Not in my backyard. Ehk kui te vaatate neid Tartus toimunud appelli videoid ja kõike muid asju, mis selles Emajõe ääres käis, siis tegelikult tähendab, noh, tundke nagu samuti, tähendab, nagu tartlased tunnevad teatavad selluliidivabriku suhtes oma tunnet.
Not in my backyard. Aga paneme selga hasmat kostüümid, võtame välja kollased kindad ja vaatame, mida siis tegelikult tehakse nende kõikide asjade taga olevates reaalsetes serverites. Ops, keegi on sisse häkkinud. Ai, sorry, see õnneks on slaid kõigeks. Aga, miks ma selle slaidi siia panin? No see on tüüpiline vaade sellest, mis juhtub ühe mingisugusegi veebirakendusega, kui sinna pääsevad erinevad häkkeriryhmitused, panevad seal mängib muusikat ka, ma kahjuks unustasin muusika kaasa võtta, oleks olnud väga tore kuulata ka Allahi teemanist laulu. Et põhimõtteliselt, nagu no big deal, eks ju. Certi omad või Riia omad saadavad teile kirjada, võtate ära, fiksite ära, kõik on korras, eks ju. Aga minu jaoks on nagu suurimad probleemiks on tegelikult see, et kui me kujutame korras ette, et see on üks lugu Postimeest aastalt 2015 ja räägib sellest, et Rabarock ja Solarise veebilehed said maha häkitud veidike teistsuguse pildiga. Ja sinna kohta kirjutab siis lisaks Rabarocki korraldaja järgmist juttu. Ma olen toonud siin mõningad punktid välja sellest, et kõigepealt ta sai sellest teada lugedes uudistest. Meie kodulehel oli väga lihtne saada, kuna me kasutasime mingit platformi, mis oli haavatav. No, platform ei olnud haavatav, tõenäoliselt nende rakendus oli konkreetselt haavatud ja kehvasti tehtud. Ja pole ka meie veebimeister midagi teinud ega uuendanud, selitas Rajasaare. Tuleb teha suurpuhastust ja tegelikult seda lehte polnud üldse vaja. Ja võiks maha võtta. Ehk siis see on nagu tüüpiline näide sellest, kuidas muutub informatsioon riskiks. Ehk liiga palju informatsiooni on ettevõtte jaoks risk ja see on see, mida mina olen tänu üldmäärusega tegelemisele või oma organisatsioonis tegelemisele väga palju tunnetanud. Aga kujutame nüüd korraks ette, tähendab, et Rabarocki korraldajatel oli see eelmise aasta veebisait, nad ütlesid, et võtavad selle maha, sellest selle midagi. Aga kujutame ette, seal oli see artiklis, oli üks teine sait, oli veel, eks ju. See on see artiklist pärit pilt ja mingi selle ostukeskuseks. Ja nüüd tuleb siit Andmekaitse Inspektsiooni kaastöötaja või äkki on selleks geeniuse ajakirjanik või Postimehest Aivar Pau. Ja kes vaatab, et ma vaatan selles isise poolt häkitud veebis ringi ja oi, siin küsitakse mingid isikuandmeid, eks ju. Ehk siis praktikas, olles just nagu väga lähedalt seotud sellega, kuidas toimub veebirakenduste loomine, mida tegelikult kogutakse kõik võimalikse nendesse süsteemidesse ja kuidas neid reaalselt hallatakse, olen ma jõudnud arusaamisele, et risk just paljude pisikeste jaoks on kõige suurem, ja ka suurte jaoks, on kõige suurem just nimelt sellepärast, et puudub tegelikult arusaamine, mis on need isikuandmed, mida võidakse sattumisi kusagil hoida. Ehk et kujutame ette, et see asi nüüd on see pilt on juhtunud, eks ju? See pilt on juhtunud. Ja mis siis nüüd edasi? Kellega me peaksime rääkima? Tüüpiline vastus selle kohta harilikult on see, et ei, see ei ole üldse, see on mingi teine pilv. Et see tähendab, et noh, need isikuandmed läksid sinna teise pilve ja siis see oli siin ühes pilves ja kõik on nemoodi, eks ju? Siis näidatakse mulle selles mõttes pilti, kuidas on tähendab eraldi pilvekestes on olemas e-post ja postilist ja foorum ja kõik on nagu selles mõttes eraldi pilvekestes, eks ju? Ja minul isiklikult meeldib selle kohta kasutada sellist täpselt vastupidist sõna CSI kõikidele nendele telesaaretele, kus on see, et zoom in, siis mina ütlen, et let's zoom out. Ehk siis praktikas, kuniks tegelikult me ei tea päris täpselt, kus kohas informatsioon asub, me tehniliselt ei ole kontrollinud, kas ta on eraldatud teistest infoliikidest. Juhtub väga sageli seda, et need infoliigid on tegev, erinevad infoliigid on ühes ja samas purgis koos. Ehk sellel hetkel, kui teie kodulehekülje peal on isise häkkimise teade, siis edaspidi, ja see on meil ka meie puhul nii-öelda klienditoega läbi räägitud ja ma olen rääkinud sama lugu ka Riia Sertile, kui tuleb Sertis see tore kiri, või mitte tore kiri, see paratamatu kiri, mis ütleb, et selle veebilehega on probleeme, siis meie hakkame saatma sinna juurde märkust. Juhul, kui teie veebis võis olla ka mingisugused isikuandmeid, uudiskirja andmed, mingisugused e-poe kliendilist, mis iganes, võibolla mingisugused IP-de logid, mingisugunegi loterii loosimisega, millegi muuse seoses,
siis teil võib olla kohustus teavitada andmekaitse inspektsiooni 72 tunni jooksul. Omaette on muidugi küsimus sellest, kas toimus üleüldse andmeleke. Kas sellel hetkel, kui teil kusagil on infosüsteem, olete te suutelised, nähes seal peal seda sama ISIS-i bännerit, ütlema, et jah, meil oli probleem. Või et ei, probleemi kindlasti ei olnud, sest et meil on olemas järgmised andmed, mis näitavad täpselt, kus kohas tegelikult sees käidi ja mida võeti. Sellised andmed on võimalik kindlasti tähendab mingisugusel kujul takkajärgi tuletada, analüüsida ja jõuda järeldusele. See on kellegi jaoks töö ja suhteliselt raske töö, kui pole algselt mõeldud selle peale, kuidas on informatsioon lahus hoitud ja kuidas toimub kõige auditeerimine ja monitoorimine. Sageliseks probleemiks on see, et see on üks vaade ühele suvalisele serverile meie farmis. Iga üks nendest lapideki ruutudest on mingisugune veebirakendus, mis seal jookseb ja seal erinevad versioonid. Siin on enamus on selline sama WordPress, siin on Magento e-poe tarkvara, siin on Joomla, üks teine sisuhaldus, siin on Drupal näiteks mingisugune versioon 7.5, Drupalik kasutavad näiteks riigiasutused väga palju ja nii edasi. Aga ma ei pannud seda pilti selleks, et oleks võimalik seda pisikes kribukirja näha. See kribukirja on täiesti ebaoluline. Oluline on see erinevus. Ehk siis need on nüüd tegelikult seal serveris olev see osa nendest sisuhaldussüsteemidest, mis on viimase versiooni peale uuendatud. Või vähemasti olid sellel hetkel, kui me seda tegime. Ma ei tea, kas nad seda on ka täna, ma ei tea, kas kõik nende komponentid on turvalised ja nii edasi. Ehk olukord kõikide süsteemidega, mis on ühendatud internetiga, on minu arust üsnagi kriitiline selleks, et tagada teie võimekust tegeleda isikuandmetega. Pahatihti on olukord täpselt selline, ehk et see tunneli lõpust ei paista ei rongega valgus, vaid lihtsalt see sinine tool, mille peal istute Dimasha, kes need andmeid haldab seal täpselt. Dimasha on ka pärast ära läinud, nii et ma ei tea, millal ta tagasi tuleb, et mis see saab. Ehk siis tagasi selle sama küsimuse juurde. Ja siit me jõuamegi sellise nagu minu põhilise sellise olulisema küsimuseni, ehk et mis on ja kuidas on hoitud kogu vastutava töötleja, ehk siis ilmselt paljude puhul võiks öelda teie ettevõtte organisatsiooni ja volitatud töötlejate, ehk siis nende, kus see informatsioon võib paikleda, omavahelised suhted. Tüüpiliselt hakkab asi kusagilt siis pihta ettevõttest või organisatsioonist riigi puhul. Siin otsa tulevad siis erinevad tegelased, mingi agentuur, mingi teenuse pakkuja, mingi arendaja, kes tegeleb nende kõikide asjade tegeliku reaalse tegemisega. Sinna peale tulevad veel mingid järgmised, sest ka nemad kasutavad tõenäoliselt erinevaid allhankijad ja kõike muud. Siin üks asja on SaaS, on Software as a Service teenus, ehk mingi pilve teenus, nagu näiteks Gmail või Mailchimp või mingisugune muu teenus, mille puhul on vähemasti see hea asja, et tõenäoliselt nad on oma turvalisuse peale mõelnud, erinevalt sellest, mida me kõik ise teeme. Ja nii edasi. Ehk tegelikult selles mõttes see ahel läheb üsnagi pikalt edasi, kuniks me jõuame tegelikult nende meesteni, kes omavad seda maja, mis on betoonist maja, kus on need serverid sees ja kes vaatavad võibolla, et see maha ei põleks. Millega siin ka mõni nädal tagasi oli probleem, et ikkagi kipus maha põlema. Ja praktikas kipub selle lahenduseks harilikult olema see, ja mida põhimõtteliselt nõuab ka üldmäärus, et oleks olemas dokumenteeritud suhete ahel. Et on olemas kirjalik leping selle kohta, et osapooled teavad, mida nad oma vahel on teineteisele lubanud või mida nad teineteiselt nõuda võivad. Mis on kõik äärmiselt tore, aga me jõuame täpselt selle koha peale, kus mina tehnilise inimesena, lisaks sellele, et ma olen andmekaitsespetsialist, olen ma ka nagu tehnilise poole inimene ja teenusepakkuja, mis minuga kipub juhtuma, on see, et viimase paari kuu jooksul on tulnud mulle suur hulk kirju, kus mulle kirjutab keegi, et kallis tarnija, seoses andmekaitse üldmäärusega on meie vahel nüüd vaja hakata sõlmima uut liitu. Ja selleks oleme teile kaasa pannud 6 lehekülge data processing amendmenti, ehk andmete töötlemise lepingu lisa, mis tuleks teil allkirjastada ja ühtlasi on siin täpselt kirjas meie kõik turvanõuded, millele peaksite täpselt vastama.
Ja tuletame meelde, me räägime siin teenustest, mis on suurusjärgus latte ja kabanais kuus, eks ju. Ehk siis, tüüpiline korraldus on selline, täike kaks tabelit, mis andmeid te meile jaoks töötlete ja millised on teie võrd rakendatavad turvameetmed. Nüüd, kui ma siin märkasin mõningad infosüsteemid audiitori poole tegelasi saalis, siis tõenäoliselt turvameetmed, mida peaks rakendama, sõltuvad sellest, milline on teie hinnang sellele informatsioonile, mida me siin süsteemis hoiame. See sõltub ja täpselt samuti see, et mis see informatsioon täpselt on. See hetk, kus hakkavad organisatsioonid pöörduma teenuse pakkuja poole küsimusega, et täite kiiresti tabele öelge, mida te teete meie andmetega, näitab täpselt ühte asja, et neil puudub ettevõtte sees selge arusaamine sellest, kus on nende andmed ja kes sellega tegeleb. Ja ainus lahendus tundub olema see, et aga sõlmime lepingu kogu kiiresti ära, et siis on kõik korras. Ma arvan, et ei ole päris niimoodi. Eriti veel küsimus sellest, et allkirjastage meie leping, millega võtate vastutuse. Minu tüüp vastus kõigile sellistele kirjadele on üks. Tere. Täpselt samuti nagu teie, mis iganes, pruulikoda, lennujaam, jaekaubandusettevõtte, mis iganes, teie töö ja tootmise kvaliteet sõltub sellest, et teie jälgite oma majas kehtivaid reegleid. Teil on olemas mingid protsessid, mingisugune kvaliteedi, käsiraamat ja kõik muu. Siis minu teenuse kvaliteet sõltub väga täpselt sellest, et mina tean, mida mina oma majas teen. Sellega seoses pakuksin teile võimaluse sõlmida leping minu tingimustele. Ehk siis mõte selles, et kuidas ehitada tegelikult üles see sama kogu süsteem ja siduda kõik osapooled omavahel kenasti mingisuguste lepingute või paragraafide kokku, mis on mõtestatu. Aga sellega tekib nüüd üks probleem. Ehk kui me eelnevalt zoomisime välja, siis nüüd zoomime sisse. Ja zoomime sisse sinna mingisugusesse sellesse samasse, kus see paragraafi märk oli, mingisugusesse suhtesse ja mingisuguse konkreetsesse protsessi juppi. Võtame praktilise näite. Kirjutas mulle või meile üks meditsiinilise valdkonna teenust pakkuv ettevõtte ja kirjeldas, et neil hetkel on selline olukord, et meie juures on neil mingisugune veebisait, nad pakkuvad meditsiiniteenust, seal on üks kontaktivorm. Te võite kujutada ette, et meditsiiniteenuse puhul kontaktivormi ma täidan siis, kui mul on mingisugune meditsiinil olukord, mis seda nõuab. Neil on WordPress, nad on pannud sinna peale vaba open source, vaba tarkvara tasuta põhimõtteliselt, väga hea. On peal Gravity Forms, ehk mingisugune asi, kus saab neid kontaktivorme disainida. Ja siis neil on edasiseks tegevuseks huvitatud potentsiaalsete patsientidega kasutusel Pipedrive'i nimeline müügivoohaldus lahendus. Ja lepingud on kenasti olemas meie ja Pipedrive'iga. What could possibly be wrong? Mis that? Ehk põhimõtteliselt täpselt see sama pilt tegelikult, see nagu sõrmise nagu kehtib. Ta kaardistas ära, kus tal tegelikult asjad toimivad, kõik on okei, eks ju, lepingud olid olemas, kõik on tegelikult nagu tinki-vinki. Aga võtame nüüd siis selle sisse zoomimise küsimuse ette ja vaatame selle ühe lihtsa näite läbi. See on see veebileht, kus on see kontaktivorm. See on isegi tegelikult konkreetne veebileht, aga tehtub piisavalt uduseks. Ja nüüd vaatame tegelikult seda protsessi, mis sealt hakkab siis edasi tulema. Ehk kusagil on olemas kasutaja brauser, see ei puuduta meisse. See on andmesubjekti enda juures, see on tema asi. See on üks veebivorm, mida saab täita. Noh, me saame vaarata, see on üks elementaarsem turvaasju, millega harilikult kui turvalisuse kontrolli piirdub, on see, et kas seal on see samunegi roheline tabarukk ja secure ja HTTPS on eeskirjas. Ja selle peale sageli mul ka e-poodnikud ütlevad, et jah, meil on veeb on korras, meil on HTTPS peal. Aga vaatame, mis seda edasi juhtub. Seal taga on üks veebirakendus, kes selle paigaldas, kes seda üleval hoiab, kes seda vaatab, et see tegelikult töötaks ja oleks turvaline. See on üks andmebaas, seal selles serveris ees, kuhu lähevad kõik need kirjad, mida, või need kontaktid, mida need inimesed on sealt sisestanud. Kes sinna veel ligi pääseb? Kas see on piiratud ainult selle inimesega, kes peaks seda informatsiooni nägema või äkki pääseb sinna sisse ka mingisugune suvaline, noh, nii-öelda nagu veebipoiss, veebimeister. Kas need kustutatakse sealt ära ka või? Kas on mingisugune protseduur? Kas ma võiksin näiteks täna tulla astuda teie ettevõttesse sisse ja vaarata seda andmebaasi, kus pidid olema andmed ainult 3 kuud sees? Kas seal on mõni kirje, mis on vanem kui 3 kuud? Ma kardan, et ma leian. Ma kardan, et ma suudan ise enda organisatsioonist seda sama leida. Sest et
me ei ole ehitanud oma süsteeme sageli lähtuvalt sellest samast privacy by design ja need asja nõudmistest. See edasi tuleb veebiserver, okei, see on meie töö, sellega on okei. See edasi liiguvad andmed ekspordinud CSV-se, ehk siis mingisugune assistent salvestab sellest veebist need asjandused endale kusagil downloadi folderisse ja siis laeb üles need sellesse Pipedrive'i, see on ka ilmselt turvaline koht. Sest noh, ma tean, nad on suhteliselt suur organisatsioon, ma eeldan, et nad on, ja neil on väga, väga korralik turvapoliitika, ma arvan, et nad on okei. Aga kas see arvuti on turvatud? Kes seda kasutavad? Kas need andmed kustutatakse seda arvutist pärast ära ka või midagi muud sellest? Kuidas see toimib? Et tegelikult see protsess on sellisel kujul on inherentselt ebaturvaline, sisse ehitatud, programmeeritult ebaturvaline. Ja järelikult on vaja hakata proovima mõtlema, mida, kas annab midagi ümber teha. Ja kirjutaski mulle klient vastuseks, et okei, aga mis me siis teeme? 25 on kohe kohal, eks? Me tahaksime tõesti olla nagu selleks ajaks compliant ja see oli neil väga mõistlik lahendus. Ja ma ütlesin, et ma ei tea, googeldame veidikene. Huvitav, kas äkki on sellel teenusel olemas mingisugune vastav lahendus. Ja tulebki välja, ongi võimalik seal teenuses, tasulises teenuses teha täpselt samuti veebivorme, kus ma saan kujundada täpselt mulle sobiliku kontaktivormi ja mul on võimalik mingisuguse nipiga paigutada see oma sellele veebilehele, aga niimoodi, et see vorm tuleb ilusti saad selle teise teenuse pakku ja serverist turvaliselt üle HTTPS-i ja kui keegi salvestab andmeid selles oma veebilehes oleval vormis, kõik klient täidab selle need andmeid ja salvestab või saadab ära, siis need lähevad otseselt selle teise teenuse pakku ja serverisse. Et me lõikame sealt vahepealt ära kogu selle pika juppi ebaturvalist asja. Ehk see on tegelikult see, mis on minu jaoks paljuski see privacy by design küsimus ja või ütleme ka security by design küsimus. Ehk et kuidas me teeme oma infosüsteemid niivõrd lihtsaks, et me saame aru, kuidas nad töötavad. Sest nii kaua, kuni selle vahepeal toimub mingisugune käsitsi tegevus, miks selle pärast, et oli vaja ja kampaania nõudis või mis iganes, nii kaua on meil kogu aeg sellega seoses probleemid. Ehk siis Paper Shield ei kata tõenäoliselt kogu vastutusahelat, või ta tinglikult katab, aga selle vahepeal jäävad mingisugused augud sisse. Neid kaetakse. Siis üldse see paragrafid, mis seal on, on sageli on sellised lepingud, mis on, see on siis see, mis meie ütlesime, mille mina saadan, et kirjuta minu omale alla. Ja siin on mõni väike erinevus, vaatan, kus ma tõin välja. Aha. Ehk siis tegelikult ta põhimõtteliselt näeb selles mõttes samasugune enam välja nagu nende teiste klientide poolt saaretud, aga ühe põhilise sõnalise erinevusega. Ehk tegelikult me mõlemad osapooled ütleme, et me kasutame pilveteenust ja meie kui pilveteenuse pakkuja kõige suurem väärtus teile on see, et me ei vaata, mida te seal teete. See on meie teenuse põhimõtteline osa, et me ei tea, mis tegelikult seal sees toimub. See on teie maa. Ma kirjeldan ära selle, mida ma kaitsen, ehk kust läheb tegelikult minu poolt tegeletava turvalisuse perimeeter ja kust hakkab pihta see asi, millega peate teie tegelikult, teie ettevõtte peavad tegelema turvamisel. Täpselt samasugused tekstid on kirjas suurtel teenuse pakkujatel. Amazonil näiteks. See on Amazoni tiitelleht, lihtsalt sellepärast, et näidata, et seal on olemas vice presidenti allkiri ilusti olemas. Ja siin on olemas see tore lõik, mille eestikeelne versioon minu nägemuses kõlab välja niimoodi, et pooled kinnitavad, et käesolev kokkulepe on täielikuks ja lõplikuks dokumenteeritud juhiseks kliendi isikuandmete töötlemisel. Mis tahes muude juhiste täitmine eeldab vastavad kirjaliku kokkulepet poolte vahel ja sellega võivad kaasneda täiendavad tasud. Ehk siis, kui te tarbite tegelikult mingisuguseid teenuseid, mida osutuvad andmete hoidmiseks teenusepakkujad, kellel oma majas mingisugunegi infoturbi juhtimisprotsessi ja nii edasi, siis on standard hinnaga, ette teada oleva hinnaga teenuse pakkumise puhul on täiesti normaalne, et me räägime tegelikult raha küsimisest. Sellel hetkel, kui me jõuame sellel, et meil on vaja tõsta turvaklassi, et ütlete, et ups, ma ei hoiagi siin lihtsalt mitte minu toodete pilte, vaid ma hoian siin ka tegelikult klientide andmeid ja ärisaladusi, siis räägime läbi. Herra Maurus on rahanõus vastu võtma ka öösel. Ja võidike võibolla sellisesse kollasesse ajakirjandusse sobiliks sõike pealkirja formaat. Üks lihtne nipp. Kui sa ei maksa, siis see ei ole teenus.
Ehk kui sa ei suuda tuvastada, no küsimus, üks küsimus on see lepingu küsimus, eks ju. Aga kui meil on olemas meie ahelas, kus meie informatsioon liigub, on mingisugune koht, mille eest me kellelegi ei vasta, olgu siis meie majasisene töötaja või keegi teine, siis tegelikult seda teenust ei ole olemas, seda kohta ei ole kaetud. Sellega seoses oli mul ka tänane särk, mille ma panin, kuna ma ei tea, kui sinna hästi taha on näha, siis ma võtan küll pintsaku ära, aga põhimõtteliselt andmekaitse üldmäärus rahamasin. Me saame lahendada probleemid andmekaitse üldmäärusega ainult juhul, kui me lepime kokku, kes teeb kust maalt, kuhu maali mingisuguse töö ja oleme sellest kõigest teadlikud. See on minu jaoks kõige hirmsam pilt. See on see, mis on meie iga teenuse juures kirjas ja täpselt samuti ma arvan ka telijale ja teistel teenusepakkujatel on kirjas, kust kohast läheb täpselt mingisugune piir, mida te selle teenuse sees teeme. Me oleme joonistanud selle niimoodi selgelt välja ja ma arvan, et me peame nendest selgelt välja joonistud asjadest omavahel oluliselt rohkem rääkima. Mis on kellegi vastutusala? Kuidas erinevad teenused selle poole pealt, et vastutuse piir läheb siit või sealt? See hallala on siis hetkel minu vaates selles mõttes kliendi ala. Punane ala on logovärvi järgi meie ala. Ehk siiamani me vaatame ja sealt edasi mitte. Võib-olla peaks oluliselt rohkem rääkima teenustest, nagu näiteks see sama Pipedrive, kus nemad võtavad selle, et nad võtavad need andmed, hoiavad ja tagavad ja nemad vastutavad kogu selle tarkvaralise kihi eest. See võib olla sarnane lahendus ka paljude muude asjade jaoks. Ehk ärge küsige, et palun täitke see tabel, küsige, et kas ma võiksin teile natuke rohkem raha maksta, et ma võtaks, et Pets võtaks vastutuse ka veel selle asja eest või et Telia võtaks või keegi kolmas teenuse pakkuja võtaks vastutuse selle eest. See on see, kuidas me peame rääkima andmekaitse üldmääruse kontekstis rahast. Sest unistus on tegelikult igas ettevõttes see, keegi ei taha tegeleda andmetega, kõik tahavad tegeleda oma mingisugusegi äriülesannete täitmisega, müüa, õpetada, kasvatada, mida iganes teha. Praktikas kipub olema tegelikult see olukord, ehk see hall ala tuleneb ühest toredast infoturbesüsteemist, ehk siis põrgupõhja kolmemeheline infoturbe etalonsüsteem, kus on siis see samune ka arendaja, klient ja projektijuht või oli see vastupidi. Või arendaja oli, mis oli siin taga see. Et ärge siis unustada, aga küsimus saalist, jah, palju see tulevalisus maksab. Seda küsiti mulle teisele üritusele. Ja ma pidin kiiresti vastama, ma ütlesin 20 korda rohkem, kui te praegust maksate. Selles mõttes, kui te olete harjunud maksma mis iganes millegi eest A-laagedi kabanossi ja latte, siis korrutage 20-ga. Saate tegelikult selle numbri, mis tegelikult koos tegelikult sellega, et teie andmete eest hoiditakse või võiks asi maksta. Või võtke mingisuguse projekti hinnast 10% ja öelge, et see on tegelikult pidev haldus- ja hoolduskulu. Kui saate 8% on ilge vinni, selles mõttes tähendab, et aga pange see budgetti, järgi unustage, seda tähendab, et andmed küsivad elus olemise eest raha. See on nagu alles hoidmise eest raha, see lihtsalt ei juhtu mitte kuidagi teisiti. Ehk siis, võtame ette selle pildi ja muudame selleks. Palju parem, eks ju. Me kõik saame kohe aru, ülemused saavad aru, eks ju. Kui me siiamani rääkisime ülemustele kogu aeg sellest 4% ja 20 miljonist, mis Circle K puhul oli just ülemaailmne 4%, kui me hästi mänetanud, ütlesid, et 14 miljardit, ma ei tea, euri või dollarit, eks ju, ehk suhteliselt nagu korralik, 20 miljonit ei loksut üldsegi. Siis see on tegelikult see, kui me nagu lepime oma vahel kokku, kes kuhu maani teeb, siis meil tekib oma maja sees ka selle vastutusel ja andmete hoidmisel tekib hind, meil on võimalik kesi erinevate osakondade vahel rääkida, mis see maksab, et me teeme seda või teist kolmandat asja, siis see on väga mõistlik. Ja viimane slaid, nagu siin eelmise paneelikäigus juba öeldi, oli pikk küsimus, et kas me peaksime moodustama andmekaitse spetsialistide ametiühingu. Mina alati toetan kõik võimalik ametiühingud, loomulikult moodustama ametiühingu, aga veel olulisem on see, et inimesed rääkige oma vahel. Ja oli mainitud ka sellist üritust, nagu seda on andmekaitse spetsialistide praktikute klubi. Ehk kes teab sellest saiti nagu meetup.com, kui läheb sinna, otsib üles andmekaitse spetsialisti praktikute klubi. Meie järgmine üritus on 31. mail, mitte 25. Kas me elasime 25. üle, kuidas seal rongiga seal tunnelis oli, eks ju. Ja meil kogu see seltskond sinna ära ei mahu. Ma tean, et mailil oli just küsimus, et huvitav, mis võiks olla selles mõttes head kohad, ehk kui teie organisatsioonil, kelle jaoks andmekaitse on oluline, on mingisugune lahe koht, võibolla, kus saab lähedad pärast pinna ka natukse pubis ja niimoodi alternatiivselt rääkida, siis mailile võib kindlasti ideid välja pakkuda. Maili on kusagil siin olemas ka. Viimati ma nägin teda hetkel. Ja seal vabandust.
maili on olemas, ehk et kui kellelgi on mõtteid või mingisugune mõte, mida peaks praktikute poole pealt rääkima, teil on mingisugunegi põletav kogemus, kus te olete ise teinud midagi vinget, siis ilmselt on võimalik maaliga sellest rääkida ja samuti kohtadest. Aga nüüd me siirdume edasi küsimuste esitamise voorde, kus ma olen läinud minutiga täpselt üle. Aitäh! Aitäh Peetrile!